Chapter number 5, 6, verse number 5 to verses number 13. Kanti sifundele lapho nje. John chapter number 6, verse number 5, verses number 13, please. Chapter number 6, actually, verse number 5 to 13. Omnye sibambele Matthew 12, verse number 15, Matthew 12, verse number 15, Colossians 1, verse number 29. Ziwu-3 le incwadi, asibe busy. Johane chapter 6 verse 13. Base bebutha. Verse number 5 to 13. John chapter 5 verse 13. Kepha ophilisiweyo wayengazi ukuthi ungubani. John chapter number 6, verse number 5 to 13. Yeah, what's up? Sizofika. Kuthe uJesu ephakamisa amehlo. Wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipu, siza kuthengaphi isinkwa ukuba badle laba na? Washo njalo emvivinya. Ngokuba yena wayekwazi aza kukwenza. Utshela umakhelwane ukuthi uyakwazi azokwenza. Uyakwazi. Manje uthi uyakwazi azokwenza. Uyakwazi azokwenza. Phinde futhi uthi uyakwazi azokwenza. Uyakwazi azokwenza. Ya, awuqhubeke ke, bathi amvivinya ngoba ekwazi azokwenza. Qhubeka. uFilipu waphendula wathi, Ha. izinkwa zawodenariyu abangama-200 zingabanela, kube yilowo nalowo athwala ingcosana. Omunye wabafundi bakhe, uAndrea umfowabo kaSimoni uPetro, wathi kuye, kukhona umfana lapha onezinkwa Kodwa zebhali. kunomfana. Yes. Kodwa kunani? Kunomfana. Ya, ngeke silamba khona umfana. Kodwa kunani? Kunomfana. Thanda iBhayibheli, kodwa kunomfana. Ngabe nomfana endaweni ukudla kukhona. Ya, ngithanda amaXhosa ngoba ayithanda ukuyibeka kahle le ndaba. Kungaba nomfana endaweni ukudla kunjani? Kuba khona. Ya. Ungathi bonke amadoda ezinje. Ngoba labantu abawu-5000 abadla labadla ngoba kunomfana ophethe isinkwa. Umfana wahleza phethe isinkwa. Funda ngoba kunani? Kunomfana. Kunani lento? Lapha unezinkwa. Kunani umfana? Unezinkwa. Eyi, mawuzele umfana ekhaya usuke uzele ibhekari. Ngoba umfana uhleza nesinkwa. Umfana uhleza neplani. Qhubeka lindo, bayakwata abanye. Unezinkwa zebhali. Nazo? Eziyisihlanu. Nezinhlanzana ezimbili. Oh, umfana akaphathi isinkwa kuphela nezinhlanzana. Nani? Nezinhlanzana. Eyi, qhubeka lindo. Kepha kuyini lokho kwabaningi kangakanani? Eish. uJesu wathi, bahlaliseni abantu. Nazo. Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi ke amadoda. Umumo wawo kungathi 5,000. Yeah, 5,000. uJesu wazithabatha izinkwa. Wabonga. Wayesezabela ababehlezi phansi. Kanjalo futhi ke nezinhlanzana. Njengokuthanda kwabo. Njengokuthanda kwabo. Matthew 12 verse number 15, somebody read for us please. Faith to function. Faith to function. Phone. Matthew 12 verse 15. But when Jesus knew it, he withdrew himself from thence. And great multitudes followed him. Great multitudes did what? Followed him. Balandela umfana. Balandela ini? Umfana. Yeah. Kube. And he healed them all. What did Jesus do? Nabamlandela wenzani? Wabaphilisa bonke. Funda lapho. And he healed them all. That's God. And charged them that they should not make him known. That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, Behold my servant, whom I have chosen, my beloved, in whom my soul is well pleased. I will put my spirit upon him, and he shall shew judgment to the Gentiles. He shall not strive, No cry, neither shall any man hear his voice in the streets. A bruised reed shall he not break? Umhlanga ufecekile angeke awaphule qhubeka. And smoking flax shall he not quench. Hallelujah. Colossians 1 verse number 29 qhubeka. Till he sent forth judgment unto victory. Till he sent forth what? Judgment unto victory. Fund. Colossians 1 verse number 29. Fund. That's why I work and struggle so hard, depending on Christ's mighty power that works within me. The power of Christ works within Me. The power of Christ works within Me. Faith to function. Touch your neighbor and say, faith to function. There is a dimension of faith which is a dimension of functioning and operation and operation. One of the things uNkulunkulu asinikeze wona nenda namandla asinikeze wona ilamandla okufunction, amandla okwenza njani? Okufunction, happen lento yokuperforma miracles, signs, wonders and being out there and being out there. There is faith. There is a need for faith. Faith to function. Faith to fix is different from the faith to function. Faith to That's good now. So, as children of God or the people of God, we need the code of divine efficiency. Divine. This is performing beyond natural capacity. You must perform beyond your natural capacity. Ngichazwa ile verse esilifundile saqala ngalo, John 6 verse number 5. Lapha verse number 6 lingichaza manje uJesu bekazi ukuthi uzokwenzani. You see man, bangakulandela abantu ungazi ukuthi uzokwenzani. Ungafuni abantu abakulandelayo noma abantu bakulandele kodwa ungazi ukuthi uzokwenzani. Jesu bekazi ukuthi noma ngakuthiwa uyagula namhlanje, uJesu uyazi ukuthi uzokwenzani. Noma ngathi uxakekile namhlanje, uJesu uyazi ukuthi uzokwenzani. Noma ngayinto zakhe azikahlangani namhlanje, kodwa uJesu uyazi ukuthi uzokwenzani. Noma ngathi utholela umfundisi wathi, "Hey, le ndaba yakho nami iyangesinda, angazi uyoyilungisa kanjani," kodwa uJesu uyazi. Uyamchaza ubaba ukubuza azi ukuthi uzokwenzani. Uthi akunikeza umbuzo nje, impendulo usuke sekanayo. Ngikhuluma nawe nje namhlanje, sisenoJesu weyimpendulo, uyazi uzokwenzani. Siya 2026, abanye bayibuza, "Will it be a good year? Will it be a great year? Kuyoba kuhle noma kuyoba kubi?" Mina ngikwaziyo ukuthi uJesu ngami uyazi uyokwenzani. uJesu ngathi uyazi uyokwenzani. uNkulunkulu wethu ngephimbo lethu uyazi ukuthi uyokwenzani. Ngemithandazo yethu uyazi ukuthi uyokwenzani. Ngekuhlanganyela kwethu, our community, uyazi ukuthi wenzani, uyowenza. He knows what he's going to do. He knew what he would do. Uyazi uzokwenzana, akaqakeki uNkulunkulu. Noma ngacabanga kanganani, akaqakeki uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu ngeke besathi akazi ukuthi kumele enzena bakanibona nicabela, uyazi kumele enzena. Bakunento emile emzimbeni wakho, uba kuyayithandazela ingafuni ukuhamba, bebe suzikhumbuza ngamagama athi uJehova uyazi uzokwenzani. Akuthiwa ukhuza ingane, uyibona ukuthi ayifuni ukulunga, ungakhathazeki, uJehova uyazi ukuthi uzokwenzani. Ngakho bese bantu abadala bathi sesikushiyele esandleni sikaJehova ngoba yena uyazi. Abekho abantu bamlana kodwa yena uyazi. I know ukuthi sengikokodile many doors, ngiyangqongqotha, babathi abangivulele, ngiyangqongqotha ngithi abangivulele kodwa akafuni ukungivulela, kodwa uJesu uyazi. Ngifundile kodwa ngicaswa, kodwa uJesu uyazi. Funa umsebenzi angiwutholi, kodwa uJesu uyazi. Bathe ngiyafeyisa into zami ayihlangani, kodwa uJehova uyazi. Phuza amaphilisi angitholi, kodwa uJehova uyazi. Bakuthandazela njalo kodwa isimo sami asifuni ukuguquka, kodwa uJehova uyazi ukuthi uzowenzani. Impilo yakho ayikabekwe esandleni sezitha zakho, isesandleni sikaJehova owaziyo ukuthi uzowenzani. Mntanakho ufeyilile noma uphasile, uJehova uyazi ukuthi uzowenzani. Imali ikhona, imali ayikho, uJehova uyazi ukuthi uzowenzani. In the name of, tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyazi. Kunengoma sakhula siyihlabela ethi inkosi yazi esikudingayo. God knows what you need this season and is going to supply. Ephesians 3 verse number 20, but he is ready to supply. uNkulunkulu wethu uyisupplier, uzosupplya kule season le. Angeke kwenzeke seswele, angeke kwenzeke kube nesikhala, angeke kwenzeke kube nesikhebesa ngoba uJehova uyazi ukuthi uzo kuyinkinga leba noPhilip ngale kathi kushoda izinto abantu babaningi ngoba uPhilip ukunikeza impendulo from a natural level. Philip uthi neholo lonyaka wonke angeke likhona ukuthenga isinkwa salabantu abangaka. That's like a flock of about 20,000 people, 5,000 men. Siyazi ke baka Israel ukuthi bagudi ngepolygamy, bagudi ngesithembu and bagudi ngabantwana, so that's about 20,000 people ebebalandela uJesu. uFilipo uyibuka ngehlo lenyama lento, uthi akakho umuntu oneholo eli enough. 200 penny worth of bread is not sufficient for these people. Wathi uJesu uyadlala lo. You see now, funa umbona uPhilip manje ngoba uPhilip uzokutshela into e-natural futhi bese ufuna uPetro ngoba uPetro une-solution. The Bible ithi wathi makavela uPhilip wathi akakho nemali enough yokondlela abantu. Wavela uPetro wathi kunomfana esengimtholile onesisombululo sale ndlala okhuluma ngayo nje. May God connect you with people like Peter. Abekho abantu bamla. Ngithi may God connect you with people like Peter. Bantu abangeke baqhubekisele inkinga, bakhulume ngenkinga, kodwa bazothi sengimtholile onesisombululo salento obhekene nayo. UPeter, Simon Peter uza nani? Actually lithi iBhayibheli one of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother Andrew. Ufuna abantu abanjengoPetro nabantu abanjengoSimon, actually abanjengo-Andrew abeza ney'mpendulo. Lesizini leli ubaba yokuhlanganisa no-Andrew wakho. Abekho abantu bamla okuhlanganisa nobani? UNkulunkulu wakho no-Andrew wa-Andrew uza nabantu abaphethe into zakho. Sengikhathele ukuhlangana nabantu bangitshele ukuthi angangisiza uNozipho, kodwa noNozipho naye uthwele isandla ekhanda, kaze angamsiza kanjani. Your Andrew is on the way. Labantu abazoconnecta nabo, they have the answers. Athi u-Andrew khona umfana and lo mfana unesinkwa. Bantu ozodibana nabo this season, abantu abaphethe something oyidinga in that particular moment. Hayi abantu abazokunikeza into yento ezayo, sikhuluma ngento edingeka manje. Bantu ohlangana nabo bazoza na something that you need now in the name of noma ngathiwa boPetro-ke, actually bo-Andrew bavalelwe, siyabavulela-ke manje. Abantu abanjengabo-Andrew bavalelwe, siyabavulela manje. Umuntu ozothi a lana ngumnikisi la uyofaka khona i-CV, lana ngumnikisa la uyongena khona emsebenzini. Abekho ngapha. Lana ngumnikisi la usayohlala khona ku-interviewer, lana ngumnikisa la uyongena khona kuphi? Emsebenzini. The devil is a lie. Iminyango yakho ivaleke isikhathi eside ngoba uhlangane nabantu abahlanganisa nabantu abangenamsebenzi, abantu abaney'nkulumo hhayi iy'mpendulo. Namhlanje asizame ukuzokhuluma, sizele ukuzophendula. Yonke inkinga yakho izohamba iphendulekile namhlanje. My Father is answering now in the name of Bible lithi Andrew, the brother of Simon Peter, le Bible lithi wathi kunesinkwa ngapha and nakhona si1 si5. uNkulunkulu, ngicela ungangivuleli umnyango wesinkwa esiyi1, ufana uvule nje umnyango oyonginikeza izinkwa 5. Angifuni nje just bread. I need five loaves. I need five loaves. Season yakho ke lena. Five streams of income are about to open. Five miraculous doors that will change your life are about to open. Abantu bazocabanga ukuthi usebenza kuphela, kanti kune-salary, kune-profit, kunaloku ngapha, kunema-incentives ngapha, kunema-dividends ngapha. Hayi, bantu bababekho lana. Ubaba uvulela ama-streams kule season lena. Ubaba uzivulela abanye abadinga ama-portals. Ubaba makangafaka endaweni ezahlukahlukene, SABC bazokubiza, e-TV bazokubiza, Netflix bazokubiza, ngapha nangapha yobe lokubizwa, platform after platform. I prophesy over your life, kuyavuleka manje, platform after. Omunye azathi umsebenzi ngathi uyaphela ngapha, sesivule kunye manje. Bethi abantu bangena, kodwa sivula umnyango omusha manje, not just one door but five doors. Sivula iminyango ewu-five. Ngithi kwavela umfana, abanye bantu abaphethe le nto ifunayo bancane kodwa baphathisiwe, bancane kodwa baphathe. Listen, please. Ithi kwavela umfana obekade aphethe five loaves of bread, five loaves of. Ngingakho sohlangana nabantu abakhipha bo R1. Mina sengikuhlanganisa nabantu abazokunikeza ama-500 manje, 5000, ama-50,000. Ubaba funa kuhlangana, the devil is a liar. Ekulunga sihlangane nabantu, charles, abazoholela 200. Funa sihlangane nabantu abazothi, yazi manje i-first pay yakho u-50. Safa ukusebenzela imali esingayiboni ukuthi yaphi. If abasenyameni aba-qualified njengathi, it happens to them. We are qualified, now you are qualified. Kuzokwenzeka this season in the name of engunothi siye we are sisebenza kakhulu kodwa sihola into encane. I'm telling you, lo msebenzi esiwenzayo baze bakubambise isikhundla nesikhala, kodwa imali ayikhuphuki, imali ihlele endaweni. The devil is a liar. Those days are over. Ubaba uvula umnyango omusha manje. Five loaves of bread, five loaves of, in the name of okunye kusuke kwaba inkinga. The faith to perform or the faith to function idinga abantu ozokhona ukubatshela. Lithi lana kwathiwa hambani niyobahlalisa phansi, kunotshani. Kumqoka lokho ngakubhala phansi, bathi le ndawo inani, kwathiwa benze njani? Yezwatsho ukuthi le ndawo yayingabavumeli ukuthi bangahlala. Nangisho mos emeneni lana kwenile lana, ngisho mos, so makwenile ngeke uhlale phansi, funa ume. But labantu bahlala even in uncomfortable conditions. Why? Because balalela i-command. Le ndawo bebakwe bengabavumeli ukuthi bangahlala phansi, but balalela ini? I-command. Abantu ozohlangana nabo, njengoba bengisasho izolo, ubaba ukuhlanganisa nabantu abazosebenza nawe, labantu ozosebenza nabo bazolalela i-command. Ya, okunye abazokwenza like deep down bayoze basho bathi, "Hayi man, we don't have enough to do this, but we are willing." Ah, abantu abangabekho lana, lithi we are willing. Usazohlangana nabantu who are willing. Sina inkinga, sisebenze nabantu abasebenza ema-atmospheres are-convenient, ma-atmospheres are-conducive, ma-atmospheres are-right. Mina ngisebenza nabantu, baba, ekuthiwa i-last minute call, but bathi, manje lokhu siyakwenza." Last minute call, ungazi ukuthi tactical team, abantu ababizwa ngama-last minute, bavele manje. Ubaba ukuvusela abantu abanjalo ozobafonela nangama-last minute, bangacomplaina, but we are ready to support you. Lawyers will support you, police officers will support you, investors will support you, engineers will support you, procurement managers will support you in the name of yokungathi ma-last minute, kodwa bayokuvulela ku-last resort. Ngoba babuza lo mfana beyangavuli lesikhwama sesinkwa ngoba bekanaso esinye, kwakuyi-last resort yakhe, naye bekabalile ukuthi okwakhe kwakuyi-lunch box yakhe. Kulamalanga ubaba, njengoba siwelela 2026, uyosihlanganisa nabantu abangeke besabe. Akabekho abantu bamla who will be willing ukuthi, "Hayi man, noma ngathiwa ngithatha ama-savings ukukusiza, but ngiyowathatha because this dream will not die under my watch." Kunabantu abalethayo, baba, iphupho lakhe angeke life mase ubatshelile in the name of. IBhayibheli ethi wathi, "Nake nginako." Oh, kwase kuthiwa lento ayiphethe, exchange izandla. Yasuka ezandleni zomfana beyiwu-5, kodwa naseyifika ezandleni zikaJesu, ngoba kunezinye izinto emele zi-exchange izandla kungikhani multiply. Ayabekho laba nawuphethe imbewu esandleni, kumele i-exchange izandla, isuke esandleni sakho ingene enhlabathini, esandleni senhlabatha, ukuze iqale i-multiply. Yonke imbewu oyibambe esandleni sakho iyofa esandleni sakho. Bathi uthi wathi umfana, "Hayi khona kona bekukwami." Abekho nabantu laba, kodwa manje ngikunikeza uJesu. Angazi kulela sikota wekunikezana ubaba, kona bekukwami, kodwa manje sengikunikeza ubani esandleni sakho, baba, noma ngayimpilo yakho, noma ngabantu abakho, noma ngomndeni wakho, baba, sengikubeke esandleni. Simshayele izandla nkulunkulu. Oh, akhuluma baba. Some things will only be multiplied if they are managed by heaven. Ngisho labantu. Some things will only be multiplied if they are managed by heaven. If uNkulunkulu angayimanage lento esesandleni sakho, I'm telling you, angeke multiply. Ungayibambi into uJehova athi dede. Ungayibambi isimo sivuma noma ngaba sivumi, but ubaba makathi idedele ungenzi njani? Ungayibambi, ungayigodli into makathi ubaba yenze njani? Idedele. Imbewu encwadini yaMark chapter number 4, iBhayibheli lithi waphuma ohlanyelayo waya kohlanyela. Lithi enye imbewu yawela eceleni komgwaqo, right? Lenye yawela ngasematsheni, lenye yawela ngasemeveni. Wake wahamba yini wayoyithatha? Nayiwele emeveni wase ufuna indlela yokuyikhipha kulameva? Wayiyeka nje, understand? Okumcoka ukuthi ufuna understand ukuthi nangabe kuthiwa uyahlanyela, khona la uzohlanyela khona kungahlumi, khona la uzofaka khona kungaveli next, khona kuzokwenza ungathi kuyathembisa, ngathi kho bese kuyafa. But engikwaziyo, the more wena uyi-seed sower, khona la kuyowa khona kuwena enhlabathini evundile. Ngabe ngiyamemezela namhlanje, konke ozokuhlanyela kulela sikota, ubaba uyokufaka enhlabathini evundile. In the name of, I prophesy a harvest this season. Ayabangizwa abantu bami la, kodwa ubaba uyakhuluma. There is a harvest in the spirit. I prophesy a harvest in the name of. Mase bahleli phansi nanoma babaninga, leBhayibheli lithi uJesu wathatha isinkwa. Uyabona ukuthi isinkwa akasithathanga bangakahlali phansi. That's the problem with you. Funa ucommande izimo or izinto ezibhizi kakho ukuthi ake seyithule kungikhanga uhlanyela. So before uhlanyele kusasa, njengoba kuyi pastors Thanksgiving, before uhlanyele kusasa, ake sewuguqe ekhaya ya uthi sonke isimo kulo business ngale nhlanyelo yami ngiyathulisa ngingakayi kohlanyela kule celebration. Ngiyaprofeta, ngithi thulani manje msindo, nangifika le lento ngiyoyihlanyela, it will multiply. Wathi akungabi nomsindo, wase uyathatha. Okunye uJehova akakhona ukukuthatha esandleni sakho ngoba kunomsindo. Ake sewuthulise bese uthi awuthula umsindo ekhaya namhlanje ebusuku. Ubusho njalo hlengiwe ukuthi baba, ngiyawuthulisa umsindo sempilweni yami so that when I go tomorrow ngize nento ozoyamukela, hayi into engizoyihlanyela kodwa iwele eceleni komgwaqo. I prophesy to you right now, sithulisa umsindo osekhaya lakho, okubantu bakho, okubomakhi bakho. I prophesy, let that noise be silenced in the name of. Ethi wabahlalisa phansi, wabahlalisa. Nami ngima nawe namhlanje, siyabahlalisa abangizana bakithi. Ngima nawe namhlanje, lento emelane nawe siyihlalisa phansi. Yona iyoze iwubambe umthetho. Ngithi ayihlale phansi, ibambe umthetho namhlanje. Kumemezela mina siyoprofetha lento obhekane nayo, imelane nawe, nawe uyayazi usuka kuyo manje. Ayihlale phasi, ibambe. Ayenze njani? Yenzeni ini? Ayi, mina ngifuna imemeze ngathi nibantu basenyameni. Angifuni nimemeze ngathi nibantu basenyameni. I need faith in this place. Le nto obhekane nayo yenze njani? Ibambe ini? Thus said the Lord, le nto busy ngayo, le nto busy ngawe, siyihlalisa phansi manje. Ibamba. They will move when you say they must move. They will stand out of them, but angeke bamelane nawe this season. Bahlala phansi in the name of. Babamba umthetho. Yazi thina sinepower yokwenza ukhathale. Ube bonegunya lokusihlasela, but sikwenza ukhathale. Bakhathile, banikeza nemithi yokuthi uyoyifaka ekhaya la sihlala khona, but sithi nje lupresumante avele uyakho phaya uze lento nje kuphela amandla okuyenza. Angazi ngikhuluma nawe, bayephi bawulanda imithi, kodwa I stand as a prophet namhla, bayawuvila phela kuyofaka nakho, bayawuvila phela in the name of. Angimazi uJehova mina, ngiyamazi mina, ngiyamazi. Umuntu ufreezer sekayiphethe into ebekumele ayifake emanzini, ejusini or ekudleni, afreeze, angazi ukuthi enze njani, nize nimthola ayibambile, nize niwenzani ukuthi yazi. Bekumele ngifake lana kodwa kunento ngoba phela thina kunqaba umusa ngathebe wabhala ubhala umahubo wathi wanqaba umusa wangavumi kule ngeke avume inyala lakho lishelele this season. Uma kuyonqaba athi cha, athi nje cha ngempilo yakho ngiyala. Mangaba nakho olwa ola owala ngempilo yakho kwala mina namhlanje. I say no witchcraft, no condemnation, no problem, no jinx will work in your atmosphere, no poverty, no pain. Somebody say, "I'm free." Let's go. So now uzothi ukuthi abahlale phansi, abahlale. Ngakhuluma nani? UJesu akabahlalisanga phansi. No, it was not him who went to the people. He waited for the disciples to command them to sit down. Power, prophet, power. So you are waiting for Jesus ukuthi abahlalise phansi. No. He has given us power ukuthi sibahlalise phansi. Akalandanga abafundi, akalandanga amandla akho okubahlalisa. Wabiza abafundi wathi benze njani? Mina I'm a son of Elohim, baba. So I am qualified ukubahlalisa phansi. Laba bemile empilweni yakho. Ukuthi bazohlala etshanini asinendaba. Kodwa bayahlala namhlanje. In the name of abahlasela iphupho lakho bahlala phansi. Abahleba ngawe bahlala phansi. Abahlasela impilo yakho bahlala phansi. In the name of uNkulunkulu engimkhonzayo. Bathumela wathi, "Please, disciples, please." Yeah, he said lithi ba disciples abahlalisa phansi. Jesus took the loaf of bread and ayithatha le loaf of bread. When he had given thanks, he distributed. He given to the disciple to distribute. Lento singena distribution team yasezulwini. Abantu banganazi lento niyiphethe la. Singena distribution team yasezulwini. Some of you are still waiting for me to even give you power. Uba ukuthi lawo onawo Gideon hamba ngawo so besidistribute wona. Angazi ugifted kuphi kodwa Gideon qhawe namandla, lawo mandla siyawadistribute. Even if it's one scripture, baba, I am going to distribute it in the name of Ithi hambani nidistribute le. Into engichaza babuza la uJesu akasakhanga isinkwa esisha. Wathatha lesi esikhona. UJesu akazange abhake esisha, akazange, bekanamandla okwenza lokho kodwa akasakhanga esisha, wathatha lesi esikhona, akasigekanga lesi esikhona, wasebenzisa lesi esikhona lesi umfana wasuka nasekhaya. Ngale kunikeza into entsha, kunikeza into wazalwa nayo. UJehova uzoyimultiplya. Sivuselela into ngaphakathi kwakho, uJehova uzoyimultiplya in the name of Ah, glory to Jesus. Loko nako, loko yiko, loko abizelwa kona, loko kwaziyo nethi uyakubona ukuthi kuvalekile okwakho kuphela, akukhona ukusiza abanye abantu. Namhlanje ubaba uvula amagate, thapha amaketane manje in the name of Lebitso la Morena Jesu alibokwe. Lebitso la Morena Jesu. Ayo, sithi lebitso la Morena Jesu. Hlabele. Ayo. Sinegama. Morena Jesu. Lebitso la Morena. Lebitso la Morena Jesu. Thixo bawo. Ngena ngasithi Thixo bawo. Ngena ngathi wo. Thixo bawo. Asumshayele izandla khona khona. Okunye angeke-understand ngoba akalwi nawe. Abathi nesidlule ey'ntweni. Thina sithakathiwe thina. Thina siloyiwe thina. Thina sifungelwe thina. Thina sibalelwa amalanga thina. Masithi akangene nathi ngani ngoba akakho ongangena nathi. Akho umuntu ongene nathi ngaphandle kwababa. Obaba kuphela imisebenzi. Kodwa ubaba wasibamba ngesandla. Uyasijikela abantu esibathembayo. Kodwa ubaba wasibamba ngesandla. Ene siyongena naye. Ene siyongena naye. Bathakathile siyongena naye. Baloyile siyongena naye. Bafungile siyongena naye. In the name of, in the name of, ah, shout like a believer. In the name of Jesus. NoNkulunkulu wethu. Hleza ngena nathi. Athi ngihamba phambi kwenu ngivula iminyango evamile. Hlelembisa amagebhugebhu. Abekho abantu bamla. Hlelembisa amagebhugebhu. Asuse iy'ntaba siphuke phambi. Bathi noma namagede ebronze phambi kwethu ulivula livalile. Ubaba uvula igedi lenzenjani livale kuyavuleka manje. Kuyavuleka manje. Kuyavuleka manje. Shayela izandla baba. Hayi ngichaza uNkulunkulu wami. Chaza ngeyilona. Sifaka yabona uNkulunkulu une back door. Yes. Bangene ngapha front akufaka ku back door. Bamangale ukuthi ungene njani. Bakuthola ungaphakathi ngoba umusa indlela ye connection yasezulwini. Ya ungakafanele bathi ungene ngapha. Nawe usho ukuthi yabona la bengakamele ngangenile kodwa nje ngomusa. Asifika kuDisemba ngomusa wakhe. Sifika kuDisemba ngomusa wakhe baba. Asikafiki njalo ngoba siyakwazi ukubona, siyakwazi ukuthandaza kodwa kunoJehova. Obelokhu nje athi ngeke namhlanje. Hayi lo wakhe. Uma wakasivikela athi akafi lo, akaloyeki lo, akabambeki lo, akavaleleki lo. In the name of Thixo bawo. Hawu! Asongena ngenkani. holy anger I need. Usho nesimo sakho ubhekene naso so uthi hayi baba kona kuyana kodwa la ngiyakhona. Izinkuyana kodwa yabona lo kona ukwakha ngizowakha ukuba right ngizoba right isimo sami siyolunga baba into zami ziyohlangana in the name of amemeze siyakholwa. Siyakholwa. uJesu wathi abahlale phansi wathi uJesu abenze njani wasutshela abafundi wathi lokhu esenkumultiplyile sale nikunikeza Ngaphinda futhi akathi uJesu lokhu engikuthethe kulomfana lokhu esenkubusisile sale nina nikunikeza uyithandazelele ukuthi baba ngicela kungahambisi into ongakayibusisi. Lithi wathabatha isimo wabheka ezulwini wasibusisa wase uyasiphula uyasihlephula usinikeza abantu wathi lo lesi esengisibusisile ngiyacela uNkulunkulu wami mangingahambi nento ongakayibusisi angayinikeza abantu into ongakayikhulumeli isibusiso phezu kwayo. Angazi ngikhuluma nobani la, but I speak a blessing over your life. Even if there is a curse usathane ebeke phezu kwakho, everything you touch this season will be blessed, must be blessed, shall be blessed. Somebody shout ayilamba. That's it. That's the God I serve. That's the God I Simshayele izandla Nkosi. Lokho kubusisile ngiyacela ukuthi nikunikeze labantu. IBhayibheli lithi kwase kuba nokusalayo. Kuba nama left over. Into mase ibusiswa uJesu. Jesus. Ngoba uJesu angacela abusise noma ngathiwa uyakhipha. You see abantu abagcine bese bayabalisa noma bayabalabala ukuthi bakhiphe into bangakayithandazeli. Abantu before ikhiphe noma imbewu noma i-honoring seed noma i-sacrificial seed ake sewuguqe emsamo wakho ku-altar ekhaya. Angisho lo msamo wombhedo weyimbuzi nami ngikhuluma nge-altar mnyamongelo. Guqe phansi thathe le seed uyibeke la bese uthi baba speak a blessing over this. Angizwa labantu bami ngibezwa la speak a blessing over this. Baba ngicela udedele isibusiso la. Angisazi okunye ukuthi kuyobusiswa nini kodwa lokho kunye salunginikeze kodwa ngicela isibusiso kunako engiyokuhlanyela namhlanje. Once you say that mawuyimixa kulabantu lento nawe uyothi ushumayela ibe lento isizanana nawe, uyothi uhlabelela ibe lento isizana nawe, uyothi uashabisha abantu lento ibisizana nawe. Iyathandazela igift. Iyathandazela into uJehova kunikeze yona. Uyayithandazela into noma ngayibhizinisi uyathandazela baba busisa le bhizinisi lakho. Angingahlupheki ngingisomabhizinisi. Wena uyalamba ungusomabhizinisi. Do you know that? Ungalamba why? Kunabantu abangafuni ube usomabhizinisi. They cursed you from the start. They don't want you to be a business person. Do you know ukuthi there are a lot of people who don't want black people to be in business? Do you know that? Noma sizama ibhizinisi nabantu abamnyama bazivala ngapha nangapha basabotage. Some of them are our family members. Isitoko basidla masihlele efrijini. Bazi ukuthi isitoko basidle isitoko. Baba okay naku ukudla kwasekhaya lokhu kwesitoko bakudle kunjalo. Le mali engiyibeke la yimali yebhizinisi akuyona eyami. Masiyithatha siyayeboleka. Mawuyeboleka shothi ufuna uyibuyisele bayithathe yonke. Wena bawuyithatha uyikhipha ngama-100 bona bayithatha yonke isizumbulu bahambe nayo. Mawuthi abuza nenzeni sithenga i-TV. Le TV izosebenza njani imali yegesi singenayo? Ngoba seyohlala nje lapha ibanga amaphela ihlale izinto bathiwa ama-dust lapha amalahle ngoba imali yegesi asinayo. Abanye abantu abasibulala abantu asihlala nabo. But I pray for you. I pray for you. They will try this season to sabotage you, but you will win. Abekho abantu bami la. They will try this season to sabotage you, but you will do what? Awufunde Matthew 12 verse number 15. Ikakhulu verse 16. Some of you aniqondi ukuthi nibobani. Ngifuna ukunitshela manje. You see, you can't use the grace to function if you don't know who you are. Because mangazazi ukuthi ubani ngeke ulazi field lakho. Yes. You must know your field. You see when a cheetah inikezwa ifakwa ku red race kuthiwa ayigijime nezinja, ayibambele nokubamba ayigijimi nokugijima. Because i-cheetah izinja izishiya noma ngathiwa zicombine speed sakhona ishiya kwasana. But some of you want to race with people obaziyo ukuthi ubabhithile empilweni. Usakhompitha nabantu obahlulile kuphi? Unomuzi abanamuzi. But wena still usakhompitha na don't compete. Kule ndawo ungakhompiti khona hayi ngoba awufuni. But uyabuka it's worthless, it's useless. Le competition lesengivele ngiyiwinile sisasuka. Sisasuka sengivele ngenze njani mina? Ngiwinile sengi-achieve more than the person who's up against me. Ngiyangizwa kodwa ngenza lona. Let's go. Somebody read for us verse number 16. Funda. Wabayalisisa Okay. ukuba bangamzwakalisi. Matthew 12 verse number Chapter 16. No. Matthew 12 Chapter 12 verse 16. Yeah, verse 15. Kala verse 15. Kepha uJesu ekwazi lokho Wenzani? wamuka lapho. Bamlandela abaningi. Wabaphulukisa bonke. That's good. Wabayalisisa ukuba bangamzwakalisi. Qhubeka khona lephathi engiyifuna ya Isaiah. Ukuze kungcweliseke okwakhulunywa nguIsaya Wathini u-Isaya? umprofeti ukuthi Wathini? bheka inceku yami. Uyini uJesu? Uyini nawe uyini? Okay, inceku yami qhubeka inani? Engikhethileyo. Number 1 ukhethiwe. This is Isaiah. Uyinceku kaJehova enjani? Lokho nje kususa umsindo. The fact that you are chosen, they will fight you. Because many are called, but a few are. So just because you are chosen amongst the called, they will fight you. Ezinye izimpi obhekane nazo manje is because you were chosen. You didn't choose to be chosen. You were selected from the crowd. So okunye abantu abazokulwisela kona yilo ukuthi ukhethiwe nje. Hayi ukuthi ubiziwe kuphela. Kulaba ababiziwe kukhona okhethiwe. Uyakufela ke ukukhethwa kubantu ababiziwe. Kodwa ungakhathazeki. Lo okhethiwe uyakuvikela. Abantu lo okhethile wenza njani? Ngikangizwe kahle. Akakuvikeli kulaba abakuloyayo. Ukuvikela kulaba ababiziwe. Yes. Power prophet. Aye. You see, kune protection eku-outer layer, i-protection eyithenza, protection yabathakathi ney'nyanga, but bese kuba ne-inner layer edivide i-outer core ne-inner core. Which is now between those who are called and those who are chosen. Bese kuba ne-protection yabanye aba-chosen. Chosen people are protected by God. Ngaze kuthiwa uyakhethwa, uyazi bayokuphaphela mangabuza, bese uyakuvikela from laba ababiziwe. Listen please. So uhlelana njengoba ngoba ukhethiwe iyangichaza lento. Balwa nawe. Jesus. Uyangichaza umuntu okhethiwe under pressure uya multiply. Yes. Hayi obiziwe okhethiwe. Yebo. Under pressure uya multiply okhethwe uJehova. Yeah, okhethwe uJehova. Once lababizwe most of them nathi ba under pressure bafana nabo Petro bangayeka. Ngoba babiziwe. Kodwa lo okhethiwe uJesu iBhayibheli lithi ngoba akhethiwe ukuthi akabethelwe for the sake of humanity bathi baqeda ngaye kanti sebaqala iChristianity. Okhethiwe uthi bawumhlasela kanti sowuvusa umhlaba omtsha. Angazi ngikhuluma nawe kephi la. Wena ukhethiwe baba. Lithi nina nihlanga olukhethiwe. We are chosen people baba. There can be problems but we will multiply. They will. Funda lapho qhubeka lento bathi ukhethiwe. Othandiweyo wami. Othandiweyo wami. Othokoza ngaye umphefumulo wami. Ngiyakusiza umoya wami phezu kwakhe. Amemezele ukwahlulela kubo abezizwe. Exodus 1 verse number 12. Exodus 1 verse number 12. Umemeze. Oh, thintwe kuwe. Jesus, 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 Jesus. Aye. Oh, Jesus. Sithi oh, thintwe nguwe. Thintwe Asabenze emakhaya. Yaphila fane. Yaphila. But Ngokubahlupha kwazo kwaba yikhona banda. Okay, ngicela nifunde ngesingisi. But the more the Egyptians oppressed them, the more the Israels multiplied. I-multiplication yethu iza ne-oppression. Yes. Angizwa ngoba abantu abakhethiwe, they multiply under oppression. Sika uzothandazela ukukhululeka enkingeni, kodwa khona lezi ezizosala yile pressure eprompta i-multiplication. The operation of God are directly proportional and connected to the operations of the devil. Usathane funa abe busy ukuze nezulu libe busy. The more babhizi ngawe, the more izulu lipheka, the more izulu lihlanganisa, the more ba-oppressa, the more you will multiply. I feel it in my spirit. We are about to multiply. Makawosi, here we come. We are about to multiply in the name of Uphinde bababuza, the more. Uphinde bababuza, the more. But ngicela bababuza, uqale ngalo but, phinda futhi. But the more the Egyptians oppressed them, Kwenzakalani? the more the Israelites The multiplied. Israelites multiplied because of the operation and the oppression of the Egyptians. So even if singathandaza simbize Exodus chapter number 13 or 14, makathi the Egyptians you will see them no more, but khona engiwafunayo mina, because ngoba kukhona i-multiplication leya eza namanye amaGibhithe, angifuni uwaxoshe bonke, funa kube khona salayo ngoba amanye eze ne-multiplication. Noma ngabe iy'hlamba zingakhula, kodwa khona engiyifunayo ngoba khona ezingiphakamisayo. Kunezinye iy'nhlamba eziletha umhlambi kaJehova, kunekunye ukuthukwa okuletha umhlambi. The more they oppress them, the more they multiply. The more they oppress them, the more they multiply. Somebody said, "I will multiply. I will multiply." Injalo, ayizukushintsha futhi ayizukushintsha futhi. Abangicindezele, ngithi ngiyavula kungavuleki, ngithi ngicela ngapha kungaphili, ngithi ngiyafuna kungafumani, ya kube nofalo ngapha nangapha. Angicindezele azi ukuthi uyangicindezela, angicindezela bona ukuthi uyangicindezela, yena uthi uyaqeda ngami ngalokuqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yami. The more they are doing it to you, nawe uyazi bathuka, nawe uyazi bakuhlasela, nawe uyabona, but the more they attack them, the more they multiply. We will multiply, we will multiply in pain, but we will multiply under pressure, we will multiply facing scarcity, we will multiply, we will multiply, we will multiply. Enye ipower ye-healing iza ngobushini. Enye i-counseling session ukhona ukuyibamba mamasilela ngoba nawe lento ababhekane nayo uke washiswa yini. Abanye ukhona ukubakhipha emlilweni ngoba lowo mlilo ukwedlule kuwo. The more they oppress them, the more they multiply. Wena ufuna ukuthi inkinga iphele, mina ngike ngiyithandazele ngenye imini, ngithi, "Baba, hayi khona ngicela inkinga, baba, ngoba iy'nkinga ziza nento zami." Ngeke phela kuthiwa uyaphakama iy'nkinga zingekho. Oh, uphakama iy'nkinga zikhona. People must hate you, baba. Lithe izwa ngeke lingithande, mase bakuthanda bonke abantu, khona into wrong ngawe. Mase bengakwe bonke abantu, khona into wrong ngawe. Opposition or no opposition, I'm going up in the name of the more they oppress them. Thank you, pain. Thank you, pain. Thank you, pain. Siyabonga buhlungu, siyabonga buhlungu, siyabonga nakuba meva siweva hlaba, hayi, kodwa siyabonga buhlungu. Because of the pain, we're powerful now. Because of the pain, we're anointed now. Because of the pain, we have discernment now. Because of the pain, we can engineer destinies now. Because of the pain, we can deliver now. Thank you, pain. Ngiyabonga buhlungu. Ngiyabonga buhlungu. Nifike ngingalindele. Nifike ngingafisi ukuthi ngingafika ubuhlungu manje. Kodwa ngiyabonga buhlungu. Ngoba because of the pain I'm where I am today. Simela sikhona nje namhlanje is because of the pain I felt. Kunabantu abazirejectile besho ukuthi bawasemukela kodwa bazirejecta. Lobo buhlungu lobo basenza saba yilabantu esiyibo namhlanje. Kunabantu esasi-expecta amagama okusimotivate kibo kodwa basidimotivate, basidisappointa. Kanti sesiyo-appointa uJehova, sesiyoselethwa uJehova. Abanye basihlamukile kodwa sahlangana noBaba. Abanye basihlasele kodwa sabekwa noJehova. Bese nje iBhayibheli wathi na 1 Samuel 2 verse number 8 lithi uBaba usihlalisa nabantu abakhulu. Sesibonga abantu abakhulu manje ngoba sindlule ebuhlungwini obesabekayo. Somebody say thank you pain. Thank you pain. Ngiyabonga ubuhlungu. Ngiyabonga inhlambe engathukwa ngazo. Ngoba zangenza ngabuilda imonument laba abathukanayo abangeke bafike kuwo. Ngiyibonga inhlamba abangithuka ngayo abantu. Bangenza ngabuilda i-lifestyle bantu engaziyo ukuthi noma bangibona lo ongithukayo bazothi unomona. Yeah, thank you pain. Thank you pain. Ngicela ukubalisela step mother ukuthi sakukhulisa kabi. Sibonge ngoba kuba sakuphatha yeke yeke sakuteketisa nawe ukhona ukhona ma. Kuba kuphatha soft nawe ukhona ukhona ma. Bonga ukuthi umamkhulu bengakuthandi, u-auntie bengabuzwa ngoba because of that uyasebenza manje. Because wawuphushela ukwenzani ukumlaya lo bekakucindezela. That's where you are right now. Thank you pain in the name of the more they oppress them, the more they multiply. You will only spread your wings and fly when you're under pressure. When there are no threats, I'm telling you, they're not going anywhere. You have to be threatened in life. Kunohambe ungazi ukuthi umhlaba uyaphela kusasa. Benginabomama namhlanje emini ngibakhomba ukuthi i-worldometer manje ngithe nangiposta lapha ka WhatsApp namhlanje nje abantu abashonile bangu 100,000 plus. Abantu abahambe namhlanje ngenzeka sesisondele la 200,000 manje. Abantu abashone nini namhlanje. So ufuna usebenza ungathi uyahamba. Because every second sibale ngeminute nabomama la sabona 200 wabantu bahamba phambi kwethu. We're looking at the numbers there in worldometer. Uyabona ukuthi abantu abafe namhlanje within 1 minute linto bese bafika 200. Bese nje lo 2 minutes lo wena mina ngithi angidlale. No 2 minutes lo wena focus entweni esingena umsebenzi. No. I will praise the Lord. I will build portals and I will open up portals, opportunities because bayahamba abantu emhlabeni. Bayahamba bayafa abantu kuphi ingane zakwethu. As we were looking at worldometer, about 58 million people died kulo nyaka lo. 58 million people. Bese ngitshela ukuthi ngifike eDecember ngingajabuli. The devil is a liar. I rejoice mina baba. Kuno 58 million igama lami likaveli, igama lami likafa. The devil is a liar. In the name of somebody say thank God I'm alive. Thank God I'm alive. In the name of Jesus. May the souls of those who pass rest in peace. In Jesus' name, somebody shout amen. Amen. The faith to function is a dimension of divine performance. Don't perform like everyone else. Yes. Nako mina noma ngithi ngiyakuprofetha ungitshela ukuthi another prophet told me this, ngishintsha lesi ngisiye kwenye direction. Why? Because I have to do something nobody else has ever done. What you tell me should be at the end of the prophecy. Like uthi lokho sokusho manje ngifuna ukukufakazela mfundisi lokho sokusho nini manje, not my entire prophecy. All prophecy nomunye wakutshela yona thothi siyadlala mos. Funa nami ngikutshele something else right now. Sometimes I have to find the architecture behind your attack. Not just your attackers, but the architecture behind your attack. Bayihlanganisa njani le attack against wena? Yini labayibonayo ngiprofethe yona? Ngingaprofethi lokho obvious, ngiprofethe lokho abakubalekelayo but because I'm a son of Elohim. Jesus. I'm a son of. We operate in a different way. We walk and move in a different frequency. Sihamba ama dimensions ehlukene. Ngeke ngenze into eyenziwe ngomunye umuntu. How will you receive a reward ungakayi break a record? Phela to break a record you must find a record. Kuthiwa Usain Bolt ugijima ngo 8 seconds wabese wena uthi ngigijima ngo 7 second 100 meters. That's a record breaker. Wena ufuna ukuhamba la bahambe khona? No, angifuni ukugijimisa kwabo. I have to learn from their running. Ngiyangizwa mos. But then bese ngiyatshintsha nami. Yini engangenza ngibe more faster? I-leopard, i-cheetah, ne yini kodwa lenye i-tiger noma i-jaguar, yini lenye enama sports futhi? Between i-jaguar angazi ukuthi abantu bayazi yini lana ngoba enye i-jaguar ngathi mnyama. Ngathi tiger lenkuluma but enye tiger nama stripes. But between lezilwane eziwu3 leza mawuzibuka ngathi ziyafana but ayifani because the way they attack is not the same. Churches must look the same but they must not operate the same way. Abangeza labantu. Churches must look the same. We all serve one God, but the level of operation and the way we function shouldn't be the same. Why? So that when you go to an evangelistic church, you get there, you find the function ehlukile. You go to an apostolic church, you find the operation enjani? Abekho bantu ba enjani? Kune fidelity. Yini enye security omanye waziyo? Kune stallion, kunanenye? Basebenza ngokufana? Basebenza ngokufana? Kodwa bonke ama security ukusebenza kwabo ngokufana? Abasebenzi ngokufana kanjalo ke nathi sibazalwane sesontweni elilodwa. Our function is not the same. The way you must, no matter what siyathandaza, the way I pray shouldn't be like the way you pray. No, ngithandaza wami line lawa. Because namfuna ngizwe uJehova. No, conformity destroys a lot of things in the church. We want to be the same. Angilona iwele mina. Nali iwele la. Nali iwele la ulindo. Mina ngilona iwele. I want to stand out. Why will people come to you if you don't stand out? Nasemsebenzini ufuna ukumesha, ufuna ukumesha. No, you must do something different. That's how people are promoted. Ufuna ukufana nabo bonke abantu ohlala endaweni eyodwa uthi uloyiwe kana kwaloywa ufana nabo bonke. Ask God. Okay, anyways, but just teaching you a few things now. So now, grace to operate, watch this now, on other dimensions. Jesus. Other dimensions. Mina ngiyangithandaza dimension bengisebenza kuyo kulo nyaka ozayo. Kuthi ngithandazela ukusebenza ngendlela bengisebenza ngayo this year. Mina I change every day. Not even every year, every day. I don't want to operate like ngendlela bengisebenza ngayo last year. Uhamba ngegrace ya last year. Sure. Last year. Ku-2025 manje siya 2026 umuntu usaqabanga ngendlela 2025 ubona nangama new year resolution akhe ukuthi lo muntu lo ngeke aphumelele la ngoba nale ndlela ama new year resolutions akhe a 2025 ayafana na 2026.